Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 ning pagkaaga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Diyos maray na Sabado ng pagkaaga mga tugang. Welcome po sa programang Ang Nagangunyan. Petsa 28 bulan na Mayo taon 2022. Live kita mga tugang na nadadalan sa Naga City Government FB page, ang Nagangunyan News FB page, as in live na nadadangog sa 89.5 radyo natin, as in sa 100.5 Bicol Idol FM. Ini ang mga baretang nagkatiripon kasatuyang mga pag-iriba digdi sa Nagangunyan News. Phase 3 kan libreng sakay program kan LTFRB. Nagsikad na sa syudad ning Naga. Detalya sa hatod ni Joel Sulina. Formal na inilansar kang LTFRB Bicol aldaw na Lunes katuwang ang mga transport cooperative sa syudad ning Naga asin pagtaraid na lugar sa probinsya asin Bicol Region ang libreng sakay. Sa pahayag ni Mr. Perry Giovanni Solano, Project Evaluator Officer 3 kang LTFRB Bicol, sobra sa 300 na mga public utility jeepneys asin UV Express na anas miyembro kang kooperatiba ang nakabali asin naging parte kang nasambitan ng programa kan sa indang ahensya kung sa libreng mapasakay ning pasahero araw daw sa indang respetibong ruta asin biyahe ang mga PUJ asin PUV Express. Sa Naga City, tulong kooperatiba ang nakapag-avail kang programa ang Nasya Trasco na may tulong ruta ang Del Rosario Centro, Panganiban, Del Rosario Centro, Magsaysay, Centro Concepcion, Panganiban, mantang ang Kapatrasco na ang biyahe Pakol asin Panikwason asin Kabaliman, ang Safetransco na biyaheng Sentro San Felipe. Participants itong Nasya Trasco, igusang tulong ruta, igo kita ning Kapatrasco, ma-cover siya ning Naga City Panikwason, tapos tong Safe Trasco, siya si yaon sa Naga San Felipe route. Sa luwas ning Naga, igo po kitang Naga Kanaman, Naga Magaraw, Naga Kalabanga, Naga Bakakay Tinambak, Naga Gainsa, Naga Pasakaw, Naga Libmanan, Naga Sipokot. Igo din kita po sa Naga Libmanan. Bali po sa indo mga tagapagdangog, ang terminal po kani is yaon po sa sa Plaza Rizal. Yaon po diyan nag-aagi itong mga libre sakay ta. Tangani pong day na makisuksukan duman sa mga terminals. And igo din kita sa Oragon Monument, itong pagbaw sa may market baga po. Yaon duman ang terminal naman ka mga van. Yaon duman ang Naga Sipokot, Sipokot, Libmanan, saka Pasakaw. Ang nasambit na programa kang LTFRB, tabang bako lang sa mga driver asin operator kang mga pampasaherong bihikulo na miyembros kang kooperatiba, ini dakulang bagay man asin ayuda sa mga commuters. Weekly basis. So ang rate ninda is ang rate po is 54 pesos para sa mga van and jeepney, 54 pesos per kilometer. So 54 kilometers times kung itong route length po ninda, kung gaano kalawig itong biyaheng ito. Tapos po, kumpira ang tinaong biyahe sa inda, kumpirang ikot, iyo po yan ang, duman po ninda makukuha ang figure kung ano po ang makukuha ninda. Okay. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. Maabot na 5,000 na puon nin kahoy. Itatanom kang special program for employment of students sa Lindong kan Forest in Our Midst program. Detalles hatod ni Paulo de los Santos.
Tiglalauman na maitanom ang haros 5,000 na puunin kahoy kan Forest and Armids Programo FOM sa tabang kan Special Program for Employment of Students o SPES. Ang SPES sarong programa kan lokal na gobyerno na nagtataonin summer job sa mga estudyanteng Nagueño na may mga babayadan na tuition fee pagbalik eskwela. Sigun ki Engineer Dan Sia, Project Coordinator kan FOM, piglalauman na manudan kan mga SPES beneficiaries na madidesignar sa City Environment and Natural Resources Office o CENRO ang pangangataman asin pag-apresyar sa kapalibutan sa paagi kan routinary tree planting activities sa laog ding 20 días kan sa indang temporary employment sa lokal na gobyerno, lalo na dakol ang produksyon kan Naga City Nursery nin tree sapling sa presente bilang pag-enkaminar sa mga organizations as in agencies na makitabangan sa FOM program tanganing magtanom nin kahoy. Ang ginigumi pong strategy, si 20 days nindang length na stay, they will be in a routinary dahil ang gusto mi pong mangyari, ang mga piga-assign po sa Muyang Space, magkakaigwaning learning. At the same time, para mag-enjoy po sinda sa gigibuhin nindang trabaho. So makakuha po sinda ning adal. Kasi po, pagtitreat me po na bakong mga agricultural dahil mga dakutubong naga na yan, mga estudyante na ma-participate sa SPES. Pero po, gusto mi sindang matukduan na magkaigwaning dakulang appreciation sa environment and sa kahoy. And therefore, para po maging katabang ta sinda. Kasi sinda ang generation na nakasunod sa satuya mo niyan, na medyo nagkakaedad na. So hopefully, arog man kayan. Tapag dakol po kitang na-enlighten na tao, dakol na tao na nagtatarabang, kaipuhan i-appreciate na mari ang environment. Sa datos kan Metro Naga Public Employment Service Office o Metro Peso, 240 ang vacant slots kan summer job para sa SPES na pigbuksan kan lokal na gobyerno para sa mga incoming grade 12 students na may edad 18 sagkod 30 anyos. Pigkakarkulong 23,000 na puunin kahoy ang nagtatalubo huli sa FOM sa syudad din Naga poon kan taon 2019 mantang 31 FOM sites o easement lands ang nasa pangangataman kan CENRO sa irarom kan FOM program kabali na ang mga Pampangkanyabu, Animas asin Calawag Rivers. Day naman pigilid kan CENRO na magtanom kahoy sa upper barangays kan syudad din Naga kung saan gikan ang watershed kan syudad. Nakatalaan na magbuon ang first batch kan mga SPES beneficiaries kunya na taon sa Hunyo 20 mantang sa enot na semana kan Hulyo ang second batch kan SPES. Para sa Nagangonyan News, Paulo de los Santos. Maninigong asistensya sa mga biktima ning kasulo. Diyan sa barangay kan Bagong Bayan, pigsyerto kan gobyerno lokal. Detalyes, halik kay Joel Sulina. Pagkakaan asin mga gubing ang inisyal na ayuda na pinaabot tulos kan lokal na gobyerno kan Syudad ng Naga sa panginginot ni Mayor Nelson Legacion sa paagi kan City Social Welfare and Development Office na pinamamayuhan ni Ma'am Annabel Vargas para sa mga biktima kan nangyaring kasulo sa 5 residential asin commercial establishments sa barangay Bagong Bayan Sur. Sa impormasyon na pinaabot kang CSWDO sa pamamayon ni Vargas, 13 gamos na pamilya, kabali na ang mga nag-aarkila asin borders ang nagkaarepektaran kan nangyaring kasulo sa mga kaharungan asin edipisyo na pinag-ookupar asin iniistran kan mga biktima nangunyan temporaryong nasa barangay hall kan Bagong Bayan Sur. Sinabi pa ni Vargas, kantidad 300,000 pesos na emergency shelter assistance ang itatao kang gobyerno lokal na sa ngunyan pinoproseso na. Matapos ang ginibong evaluation, kabali na ang certification as in Fire Incident Report ng Bureau of Fire Protection. Di pa kayo nakaka-process kasi nagagabi pa itong certification halin sa fire. So kasi sa mga document na kaipuan yung fire certification kang kada saro na yung i-attach mo naman sa emergency shelter assistance. Ngunyan, pero kaya itong sabuyang assistance, nag-pledge man ang DSWD National na ma-issue man sila ng financial assistance para sa mga nagkasuluan. Actually, ang nag-ano sa kayan si Assistant Regional Director, si Attorney Pacamara. Pero ang sabi niya, ngunit ang Monday, ma-coordinate ang national sa para ma-assess itong mga nagkasuluan.
Dakula man ang naitaong tabang ka mga NGO asin volunteer groups na nagtaon ning immediatamente ayuda asin tabang kabali na ang Office of the Vice President asin ng Red Cross. Inasigurar pa ni Ms. Vargas na gunya na semana mariresibin na ang emergency shelter assistance kang mga naging biktima kan kasulo. Actually, gusto mo maklin mo na si Mana. Although, ini kasi, mamang kami ning awad-awad na kas advance na pwede may itao duman sa ESA Gabus. So, mahanap na si Mayor ng paagi kung paano para maitao ito. Kasi itataon mo. Tapos, itong sa DSWD, kas man ito. So, hopefully, kung naldaw, hinalat din si mga taga-DSWD para ma-assess. Maresidente may permit, may kwarta. So, baka ito ang minor. Pero depende rin sa requirements. Kasi ang pinaka-importante dito yung certificate kang fire. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulinan. Libreng mga native as in fruit-bearing trees. Naging highlight sa Pigibong Trade Fair kan Farmers Week celebration. Digdi sa City Hall. Detalles, Paulo de los Santos. Apwera sa organic asin baratong agricultural asin aquacultural products na ipapabakal sa City Hall grounds katakod kan Farmers Week celebration. Saro sa naging highlight kan tulong aldaw na trade fair ang libreng tree saplings, anti-erosion asin insect repellent grass na labian pakinabang sa mga komunidad. Segun ki Engineer Dan Sia, Project Coordinator kan Forest in Our Midst Program o FOM. Huli sa halangkaw na production rate kan tree sapling sa Naga City Nursery, siring man sa kamawutan kan nasambit na programa na mag-inkaminar na magtanom nin kahoy. Pigmarhay kan City Environment and Natural Resources Office o Senro na magpartisipar sa aktibidad kung saan itatao ang tree saplings kan indigenous tree, arog kan nara asin fruit-bearing trees, arog kan bayawas asin langka. Kaiba man sa ipapanao kan opisina sa mga mawat magtanom sa saindang mga natad, ang mga doot arog kan citronella na panlaban kontra namok asin vetiver grass na pigtatanom kan FOM sa pampangkan mga salog sa easement lands kan syudad. Paliwanag di seya na anti-erosion grass and vetiver grass huli sa laba asin rarom kan mga ugat kaini kaya pigtanom man an nasambit na duot sa floating wetlands kan lokal na gobyerno na naghigop din mga chemical substances na huma sa ecosystem kan Naga River. Mga barangay may oferta na pwede tang maipanao. Ngunyan po pigihiling ta na pati ang individual na maghagad. Kaya po mapartisipar kami ngunyan sa trade fair kang agriculture un sa aga, ninhuli ta gusto mi talagang manao. So, bako lang po kita ning trees. Pati po ang citronella sa Cavite bear grass, igwa kitang pigpo-produce. So, gusto mi po ini yung ipanao, tangari pong kan tao, makapagturuwang-tuwang kita na magkaigwa ng insect repellent, tapos namalagan ta ang mga communities. The more na may mahagad sa tuya ngunya na trade fair, the more na mas may makakaistorya na masasabi na igwa kitang pinapanao kan mga siring na pananon. Mientras tanto, pig-asigurar ni Salve Intia, Agriculturist 2, kan City Agriculture Office na susog sa farm gate price ang mga gulay na ipapabakal sa aktibidad kan mga paraoma gikan sa agricultural barangay sa syudad din Naga maliban sa pagtabang sa promotions kan agri-products kan mga paraoma kan syudad katuwang an opisina Department of Agriculture as in Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kabali sa aktibidad an exhibition kan aquaponics na alternatibong tanuman ng gulay sa highly urbanized areas. Ang syudad din Naga igwanin 10 agricultural barangays na kompuesto kan Barangay San Felipe, Pacol, Carolina, Panikwason, San Isidro, Cararayan, Balatas, Concepcion Grande, Concepcion Pequeña, asin Mabolo. Si gabus na harvest content agricultural barangay, gabus nindang yung produkto ibababa igdi sa City Hall ground para ipahiling or ipabakal sa baratong presyo igdi sa urban area. Para sa Nagangunyan News, Paulo de los Santos. Dagmang na mga siklista nagpartisipar sa ikadawang Mayor Nelson Ligason Bike Challenge. Detalles, halik kay Joel Sulina.
Total na 235 na mga siklista kadaklihadi sa siyudad Dignaga ang nagpartisipa sa second Mayor Nelson Degacion Bike Challenge na ginibo aldaw na Domingo sa piling mga lugar, tinampo asin mga trail sa loob kan siyudad Dignaga. Sa naging mensahe ni Mayor Nelson Degacion bago ang pagsikad kang pakawat, pinasalamatan kaini ang mga riders asin sinabi na ang pakawat parte kan padagos na pagtaong programa asing pagsuporta sa sports kan lokal na gobyerno na nagiingganyan bako lang sa mga jóvenes na mag-imbwento sa cycling race maging ang mga nasa edad 50 anyos pa itaas na hilig ang pagbibisikleta. 7 age categories ang niralabanan poon 13 to 17, 18 to 29, 30 to 39, 40 to 49, as in 50 and above na pinagpartisiparan ka mga Naga City cyclists, bantang may 2 open categories man para man sa female and male riders para sa mga riders gikan sa pagtaraid na lugar sa Camarines Sur, maging Bicol Region na nagbali sa karera kang mountain bikes. Ang mga nanggarana nagresibiba ning medalya, tropeyo asin papremyong cash. Para sa Naga Ngunyan News, Joel Sulina. Iyan mga tugang an mga baretang nagkatiripon kan sa tuyang mga pag-iriba digdi sa Naga Ngunyan News. Sangaran po kan sa tuyang kaibahan Roy San Ramon. Ini po ang sa indong lingkod Allen Rayondanga at siyan po mabuelta kita para sa Satong Aramon. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog, sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondaga. Ang Naga Ngunyan, ang Naga Ngunyan, kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 ning pagkaaga. Ang Naga Ngunyan, ang Naga Ngunyan. Pagdating namin dyan sa likod kang simbahan sa Orchard, Concepcion Grande, sakop kang Montesilo, nagbaha man, duman kami naglangoy-langoy. Awa ng Diyos. Pagdating itong mga panahon, may tao parang naawa sa amin. Noon hanggat ngayon, hindi ko ikalain nga, natawahan kaming bahay nga, hindi na kami magtawid sa ilog kung may baha. Salamat po, Mayor, na pigtawan naming arog kaning project ninyo, hali sa syudad. Mayor, kung nakarinig ka. Salamat po, Mayor, kung narinig mo ang ano ko kasi di ko nga kalain nga ito tinatanggap namin kasi ang kailangan namin tirahan kasi naano kami sa baha, ulan at init nandun sa amin sa likod ng Montesilo kami nagaano nga hindi na kami maglangoy-langoy ng pagdating ng bagyo at ulan. Sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondaga. Ang Naga Ngunyan, ang Naga Ngunyan, kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 ning pagkaaga. Ang Naga Ngunyan, ang Naga Ngunyan. Mga tugang, uyan na ang programang Satong Aramon. Mga tugang, Diyos maray na Sabado ng pagkaaga, asin welcome po sa tuyang programang Satong Aramon, petsa 28, bulan na Mayo taon 2022. Ini po ang sa inyong lingkod, Allen Riondaga. Kita po live na nadadangog sa 100.5 Bicol Idol FM, siring man sa 89.5 radyo natin, asin live na nadadalan sa satuyang mga Facebook pages, ang Naga Ngunyan News, siring man sa Naga City Government FB page. Mga tugang, kansuod ma sa tuyang giromdom sa Naga, an ika-64 birth anniversary o aldaw kan kamundagan, kasatuya pong
dating alkalde as in dating Secretary kan Interior and Local Government, Jesse Robredo. Kaya kan suudma dyan sa museo ni Jesse Robredo, igwang commemorative program kung saan nagkaigwan ng sarong banal na misa, ipig itaas ang bandera kang Pilipinas, nagkaigwan ng pag-atang ng burak sa monumento ni Mayor Jess. As in, sa paagi ninda Mayor Nelson Ligason, siring man ni Congressman Gabi, pigbalikan ang mga inspirasyon, pigbalikan ang mga naging programa ni Mayor Robredo kan siya nagsisirbi pa kumo alkalde kan sa tuya pong namumutan na syudad. Nagtauman nin mensahe ang sa tuyang Vice Presidente nangunya niya umpa sa bakasyon at ang arig makabawi duman sa iyang mga aki kang harahalawig na kampanya. So ngunyan si pagbawi sa iyang pamilya. Kaya through a video message, pigpaabot ka sa tuya pong Vice Presidente ang sa iyang apresyar napadagos mang giraray na gigirumdom sa Syudad Dignaga an mga naginibuhan ang buhay ni Mayor Robredo. Mga tugang, siring man ginibo ang sarong pagbubukas kan public photo exhibit dyan sa Plaza Rizal. Ngunyan naaldaw, igwa pa po ni mga performances. Suudma, igwa mga performances. Mapadagos po yan ngunyan na aldaw. Ngunyan na banggi, siring man po sagud sa aga. Aldaw na Domingo, igwa po kita mga youth volunteers. Mga performers na matao po kan sa inda pong mga mahiras sa inda mga talento. Tangarig parte kan sa indang pakikisumaro man sa satuya pong selebrasyon digdi sa Naga. Kaya ang pagpasalamat po sa National Historical Commission of the Philippines, kay Sir Mark, ang curator kay museum ni Jesse Robredo sa pagtabang po sa syudad, sa Department of Education na pigsiguro na yaon ng mga estudyante, madangog, mahiling ang mga pighiras kan sa tuya pong mga bisita, pighiras ang buhay, akomplishmento, mga inspirasyon na naguno kay Jesse Robredo sa Art School and Tourism Office sa pag-antabay sa tuya sa ginigibo niya atong photo exhibit sa Plaza Rizal. Siring man sa mga katawang niya atong opisina sa City Engineer's Office, sa Building Maintenance Office, na iyo po ang nagtutuwang sa tuya, nagtuwang sa tuya sa pagsibot para sa selebrasyon kan Jesse M. Robredo Day. Ay kulibat ko pala mga tugang, ngunyan man aldaw, Mayo 28. Ngunyan po ang puon kan sa tuyang inaapod na National Flag Days. Puon sa aldaw na ini, sagkod po sa Hunyo 12. Iing kaminar ang gabos na mga Filipino, iing kaminar ang gabos na mga negosyo na magbugtak na po kang bandera kang Pilipinas. Sa luwas kan sa tuya po mga opisina, sa luwas po kan sa tuya mga harong, sa luwas kan sa tuya po mga negosyo. Tangarig pong sabi nga ni Ken, ipahiling ang sa tuyang pag-urgulyo na kita mga Pilipino pakikisumaro sa mga pigutan kan sa tuyang mga heroe. Kaya kita ngunyan sarong talingkas na nasyon, sarong talingkas na komunidad, kita nasyon na Pilipinas. Kaya autuhan po lugod from today until June 12, let us proudly display a clean flag. Bako lang pong basa lang maglaag ng bandera, kundi po sarong malinig, dahil po bako ito bagang parakit na, rolodas na, bago kung mapapwede po, bagong bandera kan Pilipinas. Magkapira lang pong pagirundum ang pagbubugtak po kang bandera, kung ini po nakabitay, siguraduhon ta po na ang bandera kan Pilipinas, kung nakabitay, itong triangle, itong puti na triangle, ito po ang nasa ibabaw. Ang asul na parte, kung ika po nakaatubang sa bandera, dapat yaon yan sa walang porsyon. Kung nakaatubang ka sa bandera, ang pula yaon sa tuo. Yan. Otherwise, pag binaliktad ta po yan, gano'n kaya may gira kitang babalihan.
tapag ampula po kaya bagayaon sa ano yan, left of the observer. Pagyaon ka daayan sa nakatubang ka, ampula yaon sa imong wala, gusto pong sabihin kaya nasa giyera ang Pilipinas. Kaya po dapat ang nasa wala mo, pag nakaatubang ka sa bandera, itong kulay asul. Yan. So, let's proudly display our Philippine flag from today, sagot po June 12. Mga tugang, at yan, sa satuya pong pagbuelta sa satuyang programa, makaibahan ta po ang duwa niya tong mga kairibahan digdi sa City Hall. Enot, ang satuya pong nagkakapot kang programa na ESPES asin SEFE. Ano po ining mga programang ini? Ano ining programang ini na pag-iimplementar kang gobyerno lokal, tangarig matawanan ta ning summer job ang sa tuyang mga estudyante. At yan, makakaibahan ta po si Efrahem Calleja, aka Kanoy. Yan. Pagyaon na si Kanoy digi sa opisina, aram tanan na igwana ning summer job. Yan. Siring man, makakaibahan taman po at yan mga tugang, ang sa tuyang amigo, kaibahan sa City Hall, an Arts, Culture and Tourism Officer kan Naga. Aramon ta po at yan. Ano ang mga pigisiributan na mga proyekto, programa kan sa indang opisina? Ano ang tatansyangon kan sa indang opisina in terms of income na pwedeng mahiling ta sa syudad? Especially so na nagmamaray na ang satuyang kamugtakan. Kumusta ba ang tourism sector sa Naga? Yan po kukumustaon ta. Aban-aban sa paagi po kasatuyang Arts, Culture and Tourism Officer. Yan mga tugang, ang duwatang bisita makaibahan ta sa pagbuelta kasatuyang programa sa tung Aramon. Sa pakiulay na din po, Nido, nakaabot sa samuyang kaaraman, nakaipuhan na talaga na magpatugbok magkaigwanin sa diring satellite market ang Barangay Pakol. Ay dako lang tabang ta kung sa day ka ng kwenta kung gulpining para bakal mas maray kinsa katong naglalako nagtutuyo ka mga anpigaagian pati kung bisis kadudo tampa maabot mo lang tong harong na papabakalan mo dako lang man pong tabang an harong kayo. Kada ko lang kaugman ko, taharon nina ang pagsasaod-saod ko. Maedad na ko. Nagpapasalamat ako kay Mayor kung nga dagos ang samuyang ini. Kuyan, dako lang kaugman ko sa kuyan sa iya. Mabalo sana Mayor. Ini pong proyekto pong ini, magiging pong kapakinabangan kang mga taga-barangay Pakul asing kang pagtaraid na po igding barangay na nagdadayo po igdi dayawan po bako na po yan drawing ano po aktwal ng pigigibo ninda. Ako po nagpasalamat na nagkaigwa ng satellite market. Papasalamat kami kay Mayor na anuhan niya na magtakudigdiyo ning saudan tanganing haranina ang samuyang pagsasaudan. Papasalamat po ako kay Mayor dahil linagan igdining satellite. Sa kamaugmahan, nauugmaan mga tao digdi. Kinagan ni Mayor ng satellite market. Kay Mayor Legasyon, asinan sa iyap kaibahan sa konseho, dakulaon po ang samuyang pasasalamat. Ang sa iya pong naisipan digdi yung proyekto samuya, dakulaon na maray na magiging benepisyo, lalo na sa maabot pang panahon, ang mga aki mina, makuapo, ang manginginabang, kang proyektong ini yung magayon. Ninulit ta sindana ang mabenepisyong maray na halawin.
Kuyan po niyo, kaduduutan, pano ning basura. Iyo po nga ni ang samuyang pinaka-numero 1 pag nagrarabo, sinasakitan kami. Por dahil nga ni iyong naging dump site. Pag nagtataob, lalo na pag tigdarakol hanggang tinampuan tubig. Ang tubig digdi sa muya talagang halos nag-aabot habayan. Nagtatagiti pa sana, ang ginigibo man kan sa muyang kapitan, pinapa-evacuate na. Tanganing magkaigwa kami ning solusyon duman sa perming pagbabaha, lalo na pag tag-uran. Pag high tide, talagang inaabot digding ning halangkaw na tubig hanggang tinampo iyan. Na narealisa ni Mayor na medyo kulang si na inot na proyekto, kaya ang ginibo niya, pinag-isipan niya na magkaigwa ng improvement. Na iyo na po nga ni iniyong riprap na iniyo na pinadakula para mas magayon ang maging benepisyo kan mga taga-LBC na nag-erok igdi sa Sabang. Ini pong trabahong iniyo, marahay po niyo para sa mga tambay, araw kong mayo pang agob para makatabang-tabang lamang sa mga magurang. Dakula si sa indang kaugmahan por dahil nga ni dakulaon ang magiging benepisyo. Dating problema magkakaigwanan ning magayon na solusyon. Salamat kay Mayor Nilson Ligason ta natupad manggirare ang samuyang pangarap na makaigwa digdi yung riprap. Sa tuong Aramon. Bueno mga tugang, buwelta kita digi sa programang Satong Aramon. Ano po kang sabi ta subago ang saro sa satuya mga magiging bisita. Iyo si Kanoy, Kanoy Calieja. Siya po ang inkargado sa Metro Peso na nagkakapot kang programa kan special program for the employment of students, as in po itong Student Employment for Enrollment Program o SEFE. Yan. Kanoy, good morning and welcome sa programa. Good morning po, Sir Allen. Good morning sa mga nagadangog po si nagadalan sa programang Aramon Yato. Duwa ang programa. Dati SPES man lang ini. Itong special program for employment of students. Ngunyan ang naga, dahil ko aram ko igwamang kanyang ibang mga munisipyo, dahil kita aram ko kung igwamang kanyang ibang mga LGU. Ano taano igwa kitang SEFE o ining student employment or ano man ining SEFE o ining student employment for enrollment program. Ayan po. Ang istorya po kay Arog ni. Nagkaigo po kita ning ordinansa, yan pong Summer Employment for Enrollment, yan pong SEFing ina. Po dahil po kadto po kaya itong SPES lang, talaga pledge po kita kay sa Department of Labor kung para nga approve sa tuyang mga beneficiaryo. Kadto po kaya nagpledge kita, ang bigto sa to dikit lang. Kaya po ang syudad na magibo ning ordinansa na parehas po kang gigibo kang SPES. Kaya para po madagdag si kulang pong day nakabali po duman sa programa. Dito po binabali sa SEFE. Dati kaya baga pag SPES, halimbawa, masabi ang dole Ayo po. 200 lang po ngaya mayor ang alokasyon mi. Di ang hahanapan tamaning counterpart 200 man. 200 lang po. 200 lang. Kaya lang aram tamang baga sa naga pagkadakol-dakol ang nag-a-apply digdi. Nag-a-apply. So sa madaling pagtaram ini palan SEFE kung ang dole kay baga may tupad. Sa naga igwaman katong NCEP, Naga City Emergency Employment Program. So sa parte man kang SPES, ini man itong SEFE. Ayo po. Pero kung sabihon, ang requirements kaning duha magkaiba o magkapareho lang? Parehas lang po. Gini ba itong parehas lang ang requirements? Ang tatabangan taman lang po kayan si mga estudyanteng TOs, as in si mga OSY, si PWD, tapos po si mga displaced worker or to be displaced worker. Pali, arog ka ini. Siyempre ang inut kaya nahapot sa tuya kan nagaantabay sa tuya. Ini pati aram ko bako malaning hapot ka tong gustong mag-apply. Normally ang nagahapot ka ni si magurang na may aki na most probably qualified or kung qualified papa-apply yun sa tuya. Ano mananggad ang requirements tangarig ang sarong
aki, ang sarong individual, mag-qualify digdi sa SPES asin SEFE? Primero po, dapat ang aki nasa 18 na hanggang 30 anyos ang kwalifikasyon po kayan. Dapat legal age. Legal age po. Dati kaya kadto, 4th year high school lang. Kailangan yun may senior high school na kita. Kaya senior high school lang kinukuha hanggang college. Kaya ang ano kayan, incoming grade 12, first year college, college level, tapos si OSY, tapos ito mangyari, PWD, na sa tuya pong priority, tapos si displaced or to be displaced worker po. Yan. Yung mananggad, kadto kaya baga, pag SPES, normally, kinukuha si 4th year. Tangarig pag pag-graduadohon siya, igos ang ipang i-enroll sa college. Dingon yan, ang target palan, mga senior high school. Incoming grade 12. Senior high school. Incoming grade 12. Senior high school. So gusto sabihon, ngunyan dapat grade 11 ka. Dapat grade 11 ka ngunyan. So, grade 11 ka, or grade 12 ka, o college ka na. College ka na, oo. Yan. So, sa madaling pagtaramtabi pa di, Noy, ining sa tuyang duwang programang ini, kung ika grade 10, o kakagraduate mo pa lang kang junior high school, dahi ka pa digdi pwede? Dahi ka pa qualified. Okay, klaro. Ang sunod na kayo na hapot, siyempre, ang tatabangan tayo di si mga may kaipuhan talaga. Aram tama niya si Tikapo. Igwa pa makita ka ni badining ko yan, itong sabi nga ni kayan, threshold na o itong basihan kang dapat nga income kang pamilya, arog lang kani dapat para ika mag-qualify. Binasita yan sa NEDA, itong 146,766 combined income kang magurang. So dapat ang ama, ang ina dapat dahil maglampas duman sa 146,000 na threshold, poverty threshold na determined by NEDA. Itong sinabi kang NEDA. Okay. So, gusto sabihin, pira lang dapat. Dahil dapat nag-income ang magurang ning 4,000 or 3,000 kada bulan. Duman talaga kita nagbabase. Duman sa poverty threshold dapat kang NEDA mismo. Yan. Dahil yung man yan ang sinusugo kang lay under SPES. Tangarap ko may SPES law Yung man yan si Saro sa mga requirements. Padi, ining ko yan. Ang Saro pang actually, kan sarong Aldo, may nagkaparahapot ka ni sa kuya. Ayaw mananggad. Igwa pa ba kita ning grade requirement? Igwa po. Igwa manggiraray pala. Dapat po 85 ang average, 85 and above para po makwalify ka sa programang DUA. Sa SPES at sa SEFE. So, kalimbawa, kung ikaw ngunyang grade 11 or grade 12, dapat ang average mo 85. Iya po. Diyan mo kayo may hiling po kung deserving talagang student. Okay. So kung 81 ka, dahil ka qualify. Dahil qualify. Pero halimbawa nga pa 85 ang general average mo. Pero may marka kang below, sabi ito ng below ngaya 80. Pwede ka? Pwede. Basta mag-average kang 85. Naday kang, kumbaga dahi ka maning bagsak. Basta may yung failing grades. Pag may failing grades, posible na yun maabot 85. Iyo pala, iyo mananggad. Saka dahi ka man, kumbaga, pag may failing grade, dahi ka man mapopromote to another, year level, o dahi ka man, Kaya, sabi nga, kaya basic man niya, siyempre po, dapat may failing grade. Iyo. Ngunyan tabi pa ano ang target ngunyan? May target na ba kitang pigset sa Naga? Kung piraan ko anon ta para sa SPES, piraan pig-allocate sa tuya kang dole para sa SPES, piraman ang pig-allocate ngunyan para sa SEFE. Sa ngunyan may budget kita sa SPES ning 1.5. Ang allocation kayan is 240. Nakatawo na beneficiary. Sa SEFE man may allocation kitang 3 million, ang equivalent kayan is 470 na beneficiary. Di more or less mga 400 plus, mga 600 plus ang pwede tang most sa ngunyan 710. 240 plus 470, 710. Pero excluded kayo itong PWD dahil sa SEFE kaya sa section 4 ang nahiratang PWD ang masweldo kayo is PWD fund man. May naka-allocate man. So apwera do man sa alokasyon ta na sa dole, alokasyon ta pa sa
Metro Peso para duman sa CEFE. Igwaman allocation Ang PIDAW para sa PWD. Pero ang insurance kaya may mabayad. Okay. Siyempre kung may makukuha, ang sunod kayo na hapot, gura naman. ang ano yan, per dia o bulanan? Sa 20 dias, kung sa CEFE tababasihan, sa minimum wage kita. Kang last year, hanggang ngunyan. Kung minimum wage, ano ngunyan, nag-take effect na si minimum wage na bago? 310 pa. 310 pa. So sa 20 days, makakuasinda ning 6.2. 6.2? 310 per day. So, 310 per day, 20 dias sana. 20 dias sana. Ano, ang employment mo sa salaog kang sa iyo pala, apot ken, saan ka pwedeng magtrabaho? Ikaw ba kanto kaya baga padi kung tanda ko kanto risang kuya na eh. Kanto kaya baga igwang sa City Hall, igwang sa barangay, igwang nakadalagan ka to sa mga food chain. Oo. Ang setup pa ba, the same pa ba o naghira? Dati man giraray, kaya lang ngunyan di kita nag sa private establishment, ngunyan sa mga government offices lang. Aha. Takad to, ang dole, anong nangyayari, may counterpart siya, tapos itong kabanga, si private man ang bayad. Dapat kaya ma-apply ang private man sa dole para magkakaano man sinang space. Okay. Ngunyan kaya medyo masakit-sakit sa private pa ang kuha kayong araw kayo na programa, tapos siyempre nagbabangon man eh. Dati ginigibot naman yan na nag-ano kita sa private, may nagturugot man. Kailan nyo yung pandemic, Mayo nag-pledge siya eh. Iyo. Noring pa diyan ko yan kaini, ang deadline kang submission. Okay. Si application form, nagpuon kita kang May 16, matapos sa May 30. May 30. Pero ang puon kang implementation kang CEFE, may orientation pa lang kami sa June 16. June 16? Oo, may orientation kami. CEFE lang muna yan. Okay. Tapos ang implementation is June 20 to July 15. Yan is the first batch. Ang second batch kayan is July 18 to August 12. Iyan, may orientation man kayan after. Kaya, ang CEFE and SPES na kayan ang orientation. Sinusway kaya ang orientation kang SPES dahil may own ang Department of Labor. Saka iba man ang pinagkukuanan kang pundo. Iba man pati ang pagproseso kang sweldo nila sa 40%. Ay tama pala, 60% hali sa to. Sa syudad, 40% hali sa Department of Dole. Yan. Actually, may hapot sa tuya ngunyan pa di. Paano nga yan naging summer employment program? Tag-ura na nga baga ang July sa ang June sa ka-July. Ito kaya pwedeng bago ng ordinansa. pag nag-ano kitang naklaroon talang po ang title po na summer, referring po yan sa itong period kang kalasihan. Ngunyan po kaya nagbago na ang summer summer semester kan mga eskwelahan. Ang summer po ngunyan June and July. Ta ang kalasihan po baga kang first semester sa August na. Yan. Ang apod pong term na summer bako po si season na tag-init. Yan, ang summer po sa tuya sa pag-abot sa eskwelahan, ito pong bakasyon. Bakasyon kasi mga estudyante. Mga estudyante, summer lang po talaga kaya si terminong ginagamit. So kaya ning sabi nga ni kayan June and July. Yan. Pwede ko yan lang. May naghahapot sa kuya suba. Actually bako lang ining hapot sa kuya once. Mga magkapirang beses na ini. Sa Naga City government page may naghapot kani sa tuya, si Ringman duman sa personal kong account. Naghahapot sinda taano or igwa ba kitang rule na dapat para maka-apply dapat naka-enroll ka. One, syempre taga-Naga ka. Pero tama ba na dapat naka-enroll sa sarong eskwelahan na nakabase sa Naga? Base sa guidelines dapat dapat kung taga-Naga ka, dapat enrolled ka man sa Naga City. Kaya lang pig-reconsider ni Mayor sa iba na botante man sa Naga pero nakaklase sa outside Naga,
pwede na mag-apply ng application mo yan. Iyan mga tugang, ano lang yan na, ang konsiderasyon kayo dahil sa pandemya. Oo, dahil sa pandemic. Sa pandemya. Kung tanda ko tabi pa di, ang rason po kayo ni mga tugang, kaya ang nagkaklase lang sa Naga, si Old Rule, Old rules. Kaya po nagkaklase lang sa Naga ang pigtutugutan, kadtong mga inot, dahil po siyempre, si kwarta kang Naga, gusto ta ang magbenepisya kayan. Si eskwelahan man kang Naga. Si eskwelahan man sa Naga, tangarig po si kwarta mag-ikot sa Naga man. Kaya lang po kunyan dahil na pandemya pa, nagbuburuhat tumang kita gabus, and ang paggagamitan man pati si pagpaklase man, kaya nga ni po summer for student employment for enrollment, paggagamitan kaya mabinipisyo kaya si taga-Naga man, may rekonsiderasyon po ngunyan. Pero ini po ngunyan man lang ini yung panahon na ini, ining reconsideration na ini. Kaya po tama pa di si mga na-deny ta katong inot, pwede man gina sila mag-reapply. Ma-reapply ngunyan. Yan. Sa rason duman dahil kahit sa Naga lang, tapos madaling ang requirements. Magka-problema man, harap na yung eskwelahan mo duman. Okay, tama man ang God. May mga requirements pala na halit dapat sa eskwelahan. Sa eskwelahan. Oo. Pwede, giraray daw, ano si mga itong documentary requirements sa kaipuan prepararon kan sarong gusto mag-apply? Duly filled out na summer employment form. Yan po, nakapost yan sa Naga City Government page, saka sa page kan Metro Peso. Naga City Metro Peso. Metro Naga Peso. Metro Naga Peso. Kaya po, page. i-download na lang po dito man. Birth certificate, tapos po si grade, ITR po kang magurang. Kung ang magurang po wage earner, dapat po may ATR, pero po dapat ay malampas naman sa 146,766 or kung ano man po tax exemption na sinda exempted naman sa tax. Kung non-wage earner man po, certificate of indigency po hali sa barangay. Hali sa kapitan. So halimbawa ang sample ta kayang bro, halimbawa nagbabalot si magurang, dahil man niya nagpa-file ITR. So ang aram ka syempre kang barangay or sabi nga ni Ken, ano ba mga sample kan mga trabahong day man talaga nagpa-file? Nagpakulon nagpapadjak. Mga Trimobile driver. May man po yan ITR. So normally po itong certificate lang sa barangay of indigency. Naturalmente pag indigent ka talaga hindi ka man nag-i-income nga ning araw kayan. So yun lang po yung kaipuhan. Ano ba tabi pa di ang kaipuhan nindang prepararon? Siyempre si card. Si grades. Si grade. Si ITR ka magurang or certificate of indigency kung non-wage earner, voters ID po kang magurang nanangahulugan po taga-Naga. Kadto po kaya nag-experience sa kitang may nag-a-apply na kung taga-Naga. Kaya ni-require po dapat si magurang naguboto dito sa Naga. Or ika mismo kung 18 anyos ka, si voters ID mo. Siyempre ang programa tayong ini para beneficiary naman si mga taga-Naga. Yan po, baka may mag-question na naman. Mayo po ngunyan tapos na po ang eleksyon ha. Katatapos pa lang po ang eleksyon. Again, ang purpose po kang voters ID, tangarig po ang makinabang kang pundo ta sa syudad, ining pundo ta man napiglalapigutan man po yan, buwis man po yan ka mga taga-Naga, napiglalapigutan sa na ibinabayad sa tuya, ang makinabang po si direkta man, taga-Naga man. Nag-iikot po dapat kaya ang kwarta digisa sa tuyang syudad. Anong apod nga ni kayan? Itong part man po yung kang inaapod tang multiplier effect. Itong dapat nagpapara sa diring ikot lang ang kwarta man digisa sa loob kang Naga. Tangarig na binipisyuhan itong mga negosyo man sa loob kang Naga, ang sa tuya man na tatargeton sa programang ini. So, yan. Yan palan. Pirang batch palan kita ngunyan? Duang batch. First batch sa January 20 mapuon. Second batch, June 20 mapuon. Sa second batch, July 18 mapuon. So, equally, gusto sabihin, kung may 700 plus, most probably may 300 sa first batch, may second. Most ng igibuan mo, 400 ang first batch ay. Para sarong bagsak na ninda. So, ang iba kaya minsan naikiulay, lalo na kung minsan i-second batch na lang daasin data may kaulangan. Minsan pinagbibigyan taman yan. Igwa man hanggat palang araw ba ka to bading mga graduate na. Minsan
nakikiulay na ma-summer po kaya kami digi sa puntong iniyo. Kaya pagbibigyan ta na second batch sinda. Duman maaraman ta na kung sisay ang may kiulay. Oo. Para ma-adjust naman si schedule nila. Pero ini pa di ko yan lang normally kay kadto kami nakikiulay. Talagang tikapong-tikapo. Itong maayong-mayo talaga. May mga instances ba kita na nagkutugot kita kaya na garo? Siyempre na i-extend. Alam mo nga baga, nag-first batch ka na, makaka-second batch ka pa. Ay, O, ngunyan dayan, no? Dai. Dahi Kung na. ka ng 20 days, yun na ito. Tao-tao naman sa iba. Yan. Kaklaruhon ta po yan. Hata, iwa pa kaya nakikiurulay. Na extension. Ngunyan po kaya iba ang sitwasyon. Primero, limitado ang kwarta. Unlike po kadto na dakula ang ibinababa sa tuyang counterpart kang dole. Ngunyan kaya garo limitado eh. Malala Nagdagdag nga nagdagdag. Dati 167 lang, ngayon 240 na ang bigdagdag. Pero still sige man dako lang para apply. Ayun, dako lang para apply. Para dako man po kitang sabi nga ni Ken, dako man po kitang matabangan. Mati man talaga ngunyan kaya talaga impact pandemya. Kang pandemya. Yan. Kano iba kay ka pang ipapagirumdum sa tuyang mga puyan para antabay. Ano dapat ang maray na panahon na mag-submit sila ng requirements? Ulitin ko lang po. Hanggang Lunes po ang huring submission kang requirements. Pero po makakahabol pa man po kamo kung iba na kamong requirements. Pero ang forma po pwede man nga i-download para din ako magdiyan sa opisina. Ay pwede karoon ta ha. Kung ang deadline May 30 tama, May 30. Pwede bang, alimbawa, nakasabit ako niya ng form, malamag ko na lang sa ibang requirements. So, dapat kumpleto ang requirements ko. Mas maray din kumpleto ang requirements para din kita magpara hugot-hugot kadtong mga, sa kadakulan kaya, natambak ang mga application. Tayo man yan, pero may priority na kulang ang requirements mo. Kaya gusto mo, kumpleto ang requirements para pag kami, screen, may hiling kung siya talaga ang dapat. Yan. Pero may pagkataon man kita minsan na konsiderasyon. Igwa. Pero, ano ang itong sabi kayang kasagkuran? Ito bagang May 30 nakalamag ka, garo may kulang ka pang sarong papel. Ano yan? Mga tinatawanan ka lang ng normally pirang aldaw para i-comply mo yan. Sarong aldaw, duwang aldaw? 1 day lang. One day lang. So, minsan kaya kayang grades na day pa na-release hanggang ngunyan. So, may 1 day pa sinda para kaulayang gare duman si si eskwelahan. Tayo man talaga yan pirmi ang problema, si grades. Pero kung ang problema talaga ninda, halimbawa ngaya ITR, ayan lang. Haralo yan eh. Medyo ang ITR, pwede man kaya sa BIR, madali, manakakuha man sinang madali. Pero dapat ngunyan mag-asikaso na sinda. Ay, kaya lang, holiday ngunyan, 28 sa so, wala kitang extension ka ini? Mana po. Mana. Saka sa bagay, naiptauta naman si Gabus na impormasyon eh. Po. Garo ngunyan ngani siguro tambak na ang aplikasyon mo. Nag-overtime may si Dua kung kaiba dyan sa para maging good. Nag-i-screening na garo eh. Nag-i-screening na kami. Ay ngunyan balan pa di, ihabol ta lang bago ang sundan tema. Normally piraman ang nakukuha ang application, applicants. On a year-on-year basis. Ngunyan, mga pirapig i-expect ang aplikante. Sa ngunyan, nasa 1,000 plus na ang application. Pero kung kuha nung ta 710 lang. Pero i-screen taman niya, ni-screen taman na maray. Yeah. So yan mga tugang ha, lalo na si mga hobines 18 anyos pataas. Regardless kung nagkaklase ka sa naga o dai, basta ang importante mga tugang, kumplehon mo si mga requirements, no? ITR kasi yung magurang or Certificate of Indigency. As in, i-check na lang po nito mga tugang duman sa Naga City Government FB page, saka duman sa Metro Peso. Yeah. Metro Peso. Duman po mga tugang sa form. Actually, iyaw man duman ang checklist ng requirements. Kaya, pag dahil po nito makukumpleto ang requirements, gusto pong sabihin, dahil na po kamo mag-apply, masasayang po ang pagal. Sayang kang pagal, sayang kang gasto. Sa baka iba pating, siyempre namamasahe ka man. Tapos dahil ka man lang pala makukuha, takulang man sana pala ang requirements mo. Yan. So, ano ba di? Igwa pa? Igwa ka pang i-anunso? Naman, okay na. Yan. So, again, pasalamatan na po si Kanoy, Kanoy Kalyeha kang Metro Peso. Si mga nag-aaral po pala ng trabaho, nagpagirumduman si Sir June. Pwede pong updated ang sa indang page ka mga mga bakante, si mga bakanteng posisyon dakol-dakol sa private sector ngunyan.
taga-chikon lang po nindo aral daw ang sa indang page. Ang page po ninda Metro, ano to page nindo pa di? Metro Naga Peso po, Metro FB page. Naga Peso. Ito, FB Yan. page. FB page. Actually, mas digdi po Metro Naga Peso. Yan. Gabos po, aral daw, igo mga pigpa para post na job opportunities. Ano? Yeah, Ngalas nga ni ko tabi, padi na arog pa lang kani kadakol ang opportunities ngunyan. Ano, in spite of the pandemic, dakol-dakol nagano na kaya dakol ng ano, nabagaba na si level, kaya dakol ng kumpanya naghahanap ko yan, ano, si dating pigbawas sindang ngunyan, hinahanap na naman ninda. Yan. O, digdi nga ni sa Petron, no? Petron, baka naman. may hiring ang Petron. No? Digdi po mag-check lang po kamo sa Metro Naga Peso FB page. Daily may update ang Peso sa job vacancy. Alright? So, pasalamatan ta po Kanoy Calieja sa pag-iba sa tuyang ngunyan. Sepe as in Espes. Hindi po ha. Again, mag-apply na sagkod Lunes na sana. Yan. At yan mga tugang, makaibahan ta, Mr. Alex Santos, ang Arts, Culture and Tourism Officer ka sa tuyang syudad. Sa pagbelta po yan ka sa itong programa, sa itong aramo. Salamat po sa siyudad ng Naga, Siningguwa na maaproban tulos sining pati nampong iniyo. Sarong termino pa sa naman nga ni sana si Mayor pero madadagos na po. 12 taon na kami. Ngunyan lang po madadagos. Pangiturogan mi talaga niyo. Haloy mi na pong hinagad diyo pero ngunyan lang po magkakaigwa ng kasimbagan asin marirealisar ang tinampo. Kung gurano po kahalnas ang paril pag bagong lampaso, arog po kayang kahalnas ang tinampo me. Grabe po kasakit mag-agi, lalo na po sa may mga edad. Kadakol po niya nadidisgrasya, kadakol niya nagkakaralapuan, nagkakabararian, taning huli po sa sobrang halnas kandalan. Lalo na po kung may produkto kang iluluwas hali po duman sa tanuman. Yan ka po maagi sa dalan na iyan, mahiling man po siguro na may mga kalikali na ang mga dalan me. Pag natinampo na po ang sarong lugar, automatic po yan, hiling na tulos kung ano ang pag-asinso kan sarong lugar. O yun po yan ang nagtatao ning lalawgon kan sarong lugar kung gura na siya kagayon. Sabi niya sa muya, pupursigihon niya na makuha ito. Asin, day po nahaloy, day pa man nga siya nakakatapos kan termino niya. Nakuha niya po ang susi. Kaya po naugma kaming maray. Sa halawig na maray na pangiturugan mi, siya lang po ang nakakuha kan susi. Tangaring mapatinan po ini pong sa muyang lugar. Masakit pagbaha. Kapag nagbabaha po igdi sa mo, naglalaog dyan ang tubig na papano ni. Dahil na kami may tubig man igdi, makakabalyo na kami. Tapos yung mga ibang tawong mga kuyan man dyan, di ba kalaog naman igdi sa muya, makakaagi. Pag mamaot ko talagang makatulay man igdi sa muya, bako lang para sa diri mi. Sa mga arabot pang sa mga eskwela, kadakol igdi eskwela. Sa eskwela sa kararayan, igdi ang aragyan sa muya. O kung mauran, ang iba nagsusuro ulit yung plastik. Baga, kasapatos ba ulit plastik, makamang-kamang man dyan sa. Pero kung hindi naman sila masasakitan ta, pag-abot nga dyan, baga yun naman ang tinampo. Ako po, nakula po ang pasasalamat ko sa mga opisyalis kang Naga, lalo na po kay Mayor Ligasyon po, sa iya pong mga pag-iriba. Ta kami po nakaganana din footbridge, naman po kami masasakitan. Ta kami, anas-anas naman po kami ding mga gurang. Nakula po ang pasasalamat ko. May kakan sa kuyang pamilya. Salamat. Sa tuwing Aramon. Yan mga tugang, buwelta kita sa programang Sa Tung Aramon. Ginaray po ini po sa lingkod, Allen Rayon Danga. Live kita mga tugang sa tuyang FB pages, Naga City Government FB page, ang Naga Ngunyan News FB page, sa 100.5 Bicol Idol FM, as in 89.5 Radyo Natin. Yan. So bago po, kaibahan niya to si Kanoy Calieja kang Metro Peso. Ngunyan po, kaibahan taman. Na Arts, Culture and Tourism Officer kan sa tuya pong syudad, Mr. Alex Santos. Padi, marahay na pagkaaga. Marahay na pagkaaga po, Sir Allen, and sa mga nagdadalan sa nagdadangog sa tuyang man yan. Sir Alex, aramta na ang sa imong opisina, sabi nga ni kayan, kung sa panahon kang pandemya, ang problema mo magparahanap ning kung arin si pwedeng idugang pa sa ipapatrabaho kang syudad. Ngunyan, nagbebulta na ang satuyang syudad sa normalcy, no? Matauho na in fact sa Naga.
nagbabalik itong tourism sector activity sa syudad. Kumusta tabi Sir Alec ang sinisibutan? Asin mo ano ang pigpapara sibutan mo niyan kang Arts, Culture and Tourism Office? Iyo tabi. Actually, Sir Allen, siguro para maaraman kang gabos kung ano ang inagiyan talaga kan sa tuyang tourism industry. Kang 2019 po, ang tourist arrivals ta nasa 1.57 million. Ang kada turista po na naglalaog sa Naga, ang ginagastos 21,000, 21 mil na ang ginagastos nindas. 5 aldaw sinda natin nirigdiyo. Kang 2020 po, kang pandemic, nagbaba po yan to 300,000. Grabe po, 76% si binagsakan sa tuyang mga turista. Kan nakaagi pong taon, 2021, ang tourist arrivals ta nasa 800,000. Kan huri po na nagkaigwa kiteng araw kayan kadiit na turista, 2012 pa. Gusto sabihin pirang taon na. Nagsibog po, opo, nagsibog po ning 9 to 10 years ang tourist arrivals ta. Kung ilingon ta po sa datos ta, around 12 to 15% ka mga naka-empleyo igdiyo sa Naga nasa tourism sector. So gabos po yan, either nagbawas sa indang kita dahil naliputan itong sa indang oras o aldaw na nagtatrabaho sinda o natanggal sinda sa trabaho. Kaya ngunya na taon, sa wakas, nahihiling ta na talaga makakapagbawi na ang satuyang industriya. Lalong-lalo na na-maintain talaga kan Naga na alert level 1 kita. Dakulang bagay ito. Ibig sabihin, handa na kita. Saka itong pagtarabangan talaga kang gabos na sektor, lalo na si business sector, siyempre si different na mga government agencies na natawan oportunidad na maprotehiran ta talaga ang satuyang mga tourism workers sa paagi kang bakuna. Kaya ngunyan, confident kita and nagresulta nga ni na nagdadakol na ang sa tuyang mga nagbibisita. So, even before pa kang 2022, si sa tuyang efforts talaga na pag-encourage, si pag-encaminar talaga na magpabakuna sa katabangan ang mga negosyo na maging handa sinda sa pagbalik kang turismo, iyo yan itong nahiling ta na nakatabang sa ngunyan. Iyo. Kuyan palang tabi, Sir Alec, kung anong talang ining oportunidad, pasalamatan tas yung mga pag-iriba sa tourism industry. Ang saro sa mga hinanyog kasi itong pangapudan sa pagpapabakuna, ang tourism sector, talagang puon sa may sadiri. Sagkod sa manager, sagkod sa para limpya, sagkod duman sa indang mga gwardya. Iyo ang nag-iingkaminar ng magpabarakuna. Kapamilya, kan sa indang in fact may kan nagbabarakuna hanggang dyan sa Ateneo sa sarong kuyan kan tabang-tabang sa itong opisina nag-iingkaminar katong mga nasa tourism sector ng magbarakuna. Si sarong gwardya ang bit-bit niya bako na si katrabaho niya. Bit-bit niya na si mga kataraid niyang harong dahil ang rason katong gwardya mawawaran po kaming trabaho kung padagos po na magpapara lumya ang ekonomiya. Kaya para po ngayon makatabang kami magbalik na kita duman sa normal, di iniiriba ko na po ngayon magpabarakuna. Taga dyan sa Bagong Bayan Sur. Nalingawan ko lang kaya tayo si Pangaran. Kampanahon niya kung kita dyan na sibot-sibot sa barakunahan. Garo may kaibanan siyang 8 kataraid. Ang pirmi niyang nirarason kung ini po ngaya ang magiging simbag sa pagbultakang sa tuyang ugma sa pagbultang kang baskog ang ekonomiya, di makikikabtang kami. We will take part. So, kaya pasalamatan nito po si mga yaon sa tourism sector. Lalo na tabi ko niyan pa din na ang chairman ta sa presidente ta sa Metro Naga Chamber of Commerce and Industry naiyuman ang grabe man ang ang pagmati sa turismo si Sir Pres Mario. Si Pres Mario Villanueva, very supportive of our tourism programs. Pati ngunyan, this is 2019, nag 300,000 lang kita kan 2019, 2020 nag-ere 800, tama ba 800,000 2020 si sa tuyang bagsak talaga. 2020 talagang buminagsak by 300. Kasi may piyesta. Oo, totoo yan. Piyesta, walang bagay ito. Oo. Bako lang mayong piyesta. Mayo nga ning piyestang gadan. Ang piyestang mga gadan nagdadrama ng turismo .
Di ba si Mauruli, si Mada Beresita sa mga padangat sa buhay. Pag religious activities talaga, sigurado yan na butong talaga siya ng turista. Nabutong ng turista. Ngunyan pa, di kumusta ang prospect kan opisina? Since, 2022, although may mga inahalat kitang mga issuances, kumusta ang prospect ang Arts, Culture and Tourism Office sa hinihiling tang projection sa turismo? Ngunya na taon nag-improve kita dramatically. Lalo na kang naging buwelo na para sa mga tagaluwas kang Bicol na makalawg igdi sa Bicol, saka lalo na sa Naga, and consistent talaga kita na alert level 1, si pinaka lowest possible na alert level, kaya talagang safe na bisitahon ang Naga. So saro to. Sunod pa syempre si willingness kang sa tuyang mga tourism establishments na talagang mag-attract na sinda, mag-reopen na sinda, mag-full operations na sinda kasi kampante na sinda. So gabos iyan nakakatabang. So sa hiling ta, nahiling tangon niya na nakaaging 5 bulan, palaog na kita ning June, pero mas halangkaw na ang confidence level na pwede na kita mag-conduct ning mga dating mga activities and events. Nagbaba na si takot eh. Nagbaba na si takot, nagbaba na si risk. Tapos nagkaigwa na talaga ning kumbaga parte na talaga kang operation saka kang normal na operations kang mga negosyo, itong pagiging safe kang pagiging safe kang sa inda mga kliyente saka kang sa inda mga empleyado. Padi kumusta ang mga hotel tangunyan sa Naga? Nagdudugang ba? Nagbawas ba? Kumusta siya kunyan? Grabe si binawas. 2019 nasa 90 plus na kita na accommodation sa Naga. Paglawg kang pandemya, ang natada sa tuya na operational 35 kan 2020. Tapos gabos pa yan, niyo, pa para Kanaklan, mga quarantine facility. Ngunyan, kang 2021, nagbalik na kita ning 60 plus, ang na-record ta na. Ngunyan na 2022, nag-i-increase pa siya. Pero ang medyo makangalas ng tabi pa dita, ang nahiling mi, kang 2019, bago kang pandemya, 10 lang ang resort sa Naga. Katahawan kang pandemya sa kakang 2021, naging 17. Ibig sabihin, dakul ang naghahanap talaga na pwedeng mapasyaran sa laog kang Naga, and at the same time, si mga nasa luwas kang Naga, pwedeng dumanan na harayo sa sendang sariling lugar. Ang karahayan ko niyan, ining mga resorts na iniyo, mas lalo sinda nag-expand, mas lalo sinda nag-improve. Dawa ini mga kakanan ta sa hararayong lugar na, sa satuyang sentro kang Naga. So, they are here to stay. Ibig sabihin, pag nag-reopen na kita fully sa tourism, sa mga turista ta, mas dakul na madudumanan, mas dakul na may experience siya, igdiyo sa satuyang lugar. So in other words, sabi palan pa di daiman palan gabus na nangyari sa pandemya, kumaga something bad. May silver lining. May silver lining. Sa madaling sabi. Na nahiling siguro pa din itong, ako baka, dahil ko aram pa din kung you will agree with me, baka nahiling kang kuya ninda, pandemic di mag-resort na lang, open. Totoo. Mga day tours lang pati, sa mga day kapuan mag-overnight. Para open, para makakaugma ka, pero day ka man makahawa, day ka man maulakitan. Correct. So, baka saro yan. Pati actually inibaga tabi pading pagdakulta ka mga kakanan, ka mga saradit na resorts, lalo na sa upland. Sa upland. Correct. One time suminakat ako, nag-ikot kita ning surat. Ay, kang pati duman baga sa itong paduman sa haciendas nga ni na dayman baga dati baga padi tuyuhon. Data nga ni aram kung ano ang pwedeng iralaag dyan, but we were amazed kang mahiling tana. Bako lang pating ang tao, bako lang dati baga pag diyan sa Upper Barangay, pag alas 7, biluho na kitang mag-drive alas 7, alas 8, ngunyan alas 11 may nagkakarakan pa sa Upper Barangay kang Naga. And mga open areas. Correct. So nakaandaman talagang, kumbaga sabi kaya, itong mahakanan sa Upper Barangay, ready na, may pandemic umayo. Totoo. Actually, tabi pa iyan pagkaigwata dyan ng dakul ng mga kakanan, iyan, dati, pangiturugan lang yan bago kang pandemya. Nasasakitan talaga kita maghanap ni mga gusto mag-invest o magbuktak duman talaga ni mga negosyo kasi gusto tang matabangan si mga upper barangays para magkaigwasinda ning oportunidad na makapagtrabaho, makapagnegosyo. Napabilis biglaan kang pandemya because hinahanap kang tao, open spaces. Correct.
Tapos at the same time sa investment saka sa pag-maintain, mas madali, mas magian sa bulsa pag open spaces. So yun na to si naging resulta, and they are here to stay. And ang kagayon ng kaniyo, dakul na sa satuyang mga kababayan sa upper barangays na din nakaipuan na magbiyahe pa pababaig di sa Sentro Canaga para magtrabaho. So nagkaigwa na sindining livelihood and employment opportunities. Pwede, saro sa mga pigpapara, dahil ko aram kung nakaabot ini sa imong concern na ini. Ang turismo kaya ngaya ang pigihiling kayan, hotel, pigihiling kayan, sabi nga, kita bagang surusyalan, pag turismo. Iba ka, nagalawag pag normally, ang pigihiling surusyalan, nadainay na actually, ang trabaho mo niyan, kung hihilingon ta po ang tourism industry, nakatutok actually sa marginalized. Correct. Siguro pa di mas marin na ika ang mag-detalye. Ngunyan pati nga ni mga ambulant vendors, titraining nga nindo, pig-organize nindo. Why is so? Well, kasabago ko katabi pa di si hapot mo kung ano nang ginibot ang inisyatibo para sa pagbalik kang turismo. Number 1, kasagsagan kang pandemya, pig-ayos tabaga ang satuyang Sentro Canaga. Ginibot siyang mas pedestrian friendly, mas bike friendly. In essence, naging siyang mas business friendly. Nag-survey kami kayong tabi pa di sa Sentro Canaga, duman sa mga naglalakaw sa Sentro Canaga, na-discover mi, nakadaklan ka talaga ka mga yaraon duman, na apresyar ninda, na kaya nindang libuton o pasyaron ang naga na malakaw lang sinda. And ang naging resulta kay ito, nagdakol itong nagduduman sa Plaza Rizal. Kung dati kay ito inaagyan lang ang Plaza Rizal, kunyan talagang napwesto na duman ang mga tao, nagpapapresko, tapos duman na nagsosocialize sinda. And as a result of that, ining sa tuyang informal sector na which account for roughly kabanga kang gabos na nagninegosyo sa naga, gabos sinda nagkaigwaman ning dagdag na ingreso. Pero in their words nga ni kay ni yung mga ambulant vendors ta, dati ang paghiling ninda sa sarili ninda, quote unquote, mga squatter. Ta nakikihabulan lang da sinda kay ito sa mga enforcers, sa PSO. Pagyaw na ang PSO, durulagan. Tanda ko kayang padikad to, may saro kay tantrak na nakalaag SEPIO, PSO. Akala ka to kang pagpaabot na ang SEPIO, para dakop man. May nakalagi na katong nagsusublian kayo ng susublian ng truck lang. Kaya sabi ko, itaon na niya ako din sa PSO, at sa niya ako kayan, mamaluan, na pagyaon ng SEPIO, may okasyon sa plaza, durulagan. Totoo yan. Kaya nangyari nga kay ito pa din, nagrani sinda, tabi sa sa syudad, kay Mayor So, nakiulay sinda na kung pwede da, matawan sinda, dawa temporaryo lang na lugar, tapos halipot lang na oras sa kada aldaw na makapagnegosyo man sinda. So, pig-organize sinda, nag-self-organize sinda, tapos at the same time, nag-elect sindang officers ninda, pig-profile ta sinda, inaramta kung sa sinda pinakamaray na ipwesto, tapos kang pig-require ta sinda. Sabi ta, kapalit kay itong oportunidad, kay puhan magkuha ka mo mga permit, kay puhan kabus ka mo may health card, kay puhan kabus ka mo bakunado. So, kung nag-comply sinda ka ito, ang sunod na pigtaw ta sa inda na tabang, si training na sa food safety and food handling. Libre ito. And then, nakatapos sinda ka ito, tinawan ta sinda syempre sa indang mga aprons, sa indang mga hairnet, sa indang mga gloves. So, ngunyan, talagang sinda fully functional na talaga sinda organized. Na dati kay ito, kalat sinda kayan. Ngunyan, sinda na mismo, may sadiri sindang paagi ng pag-penalize kang members ninda na nagbabiolate. So, katuwang ta na sinda sa pag-ensure na maray ang sa indang pag-ooperate duman. So, ang resulta ka ito, igwa na sinda ning talagang source of income na regular and at the same time, di na nakakaabala sa tuyang mga pedestrians. Win-win, kumbaga. Buwelo si pedestrian, nakakaagi na. Si mga trimobile driver, dahil man naaabala duman sa espasyo ninda. Si mga parabike, actually po, naging ko yung bagay, nag-viral nga niya na kang kapapakarayta pa lang kang bike lane,
si bike lane ana na padjak. Si mga food carts na, mga si food cart, carts. si Oo, mga oo. motorized carts. In fairness tabi sa inda Sir Allen, sinda si nag-volunteer. Kang nahiling ninda na nagkaigwanan ning clamor sa social media, sinda si nagdulok sa tuya sa bike board na sabi ninda, mabakate na po kami duman pero tabangan po nindo kami na mapaayos man ang lilipatan mi. So, yun po yan. Digdi mo ba di mahihiling din ang kuyan ang sabi nga ni kayan itong sa panahon talaga pala ito bagang katikapuhan, mayo talagang, again, ito bagang sinasabing, mayo ngayang igwa na mayong mayo ngayang dai na mayong maitatao. Nagbibirigayan eh. Bako ng birigayan. Nagbubukas kang isip, baga itong ang tendency habo ko may pagpupumiglas ngunyan naghahanap ng common ground. Correct. Na naiiwasan itong sabi nga ni kayan tensyon na iguan pala niya madali man lang pala kuta na pala si problema, madali man lang pala simbagan kaya mas maray na pigtuturukawan yan nahiling ta yan. And sabi ko nga ni nya ko i-comment kan panahon to ay ko i-komenta ining akto ang bike board na may paagi pala na mas kadto baga may rally pa yan. Iyo. May pagka-post kang bike sector, pa-post man so informal sector, si mga para nagre-reba yan. Pero after ka to actually one day lang nagluwa si kuya kaurulay, nagmiriting, nagurulay na simbagan so problema. Pwede, siguro just to straighten talang so facts, ang iba kaya nag-iisip, again, balikan ko ang pag-iisip ng iba, ang tourism sector, kung bako ngayang inuman, restaurant, hotel, ang hapot, ang mga tricycle driver ba, ang mga jeepney driver ba, kabali ba sa tourism sector? Definitely. Aron kayong tabi pa di. Pag ikaw baga turista sa sarong lugar, pagbaba mo ning terminal or pagluwas mo ning airport, ang inot mo makakasalamuha, bako man si front desk kang hotel na dadagusan mo. Tama. Usually transport sector, si masundo sa imo na taxi, si masundo sa imo na tricycle, iyan ang inot mo na makakasalamuha. Kaya nga ni kang 2019 tapos first quarter kang 2020 bago nagpandemya, labo-labo si training ta kayto sa tuyang mga tricycle drivers. Kasi pigti-train ta sinda na maging mga tourist guide naman padagos. So, ang pinili ta kayto tabi pa di, itong mga tricycle drivers ta napig-recognize kang syudad. Taigwasin daning ginibong kamarayan. Ibig sabihin si mga nagsuli kang sa mga wallet o mga bag o mga laptop na nawawara. Tapos sinda man si pigtawon-tang opportunity na mag-undergo ka itong tour guide training. So sinda ngunyan na nagbabalik ng turista, pigmi-meeting ta giraray sinda para ready na giraray sinda na mag-serve talaga as tourist guides. And inipatabi Sir Allen, igwaning kita ning local na startup igdiyo sa Naga na pig-connect mi sinda and interested na pag nag-offer kang nag-promote na sinda kan sa indang serbisyo na mga tour packages igdiyo sa Naga, sa tuyang mga tourist tricycle drivers ang kukuanon. So kumbaga iyo po yan ang iyan ang importansya kang sa tuyang transport sector. Yan. Padi Sir Alec, naaraman ta na so pinag-agihan, so pigparagiribo ta prior the pandemic, then during the pandemic, ngunya na nagdo-normalize na kita. Siyempre, ang kuyen baga, pag yaong ka sa tourism sector, normally, pig-urlayan dyan, permit. Pinag-uurlayan dyan, papeles. Pinag-uurlayan dyan, accreditation. Ano ngunyan itong mga services kan sa imong opisina na sabi nga ni kayan, kung kita kaya baga sa syudad, ang permitang kuyen baga tabi pa di, ang gusto ta permi, pinakamadaling paagi. Ang apunta nga ni baga sa mga sadirita, legal fixer. Tama. Kita na ang naarasikaso for on behalf of our clients. Ngunyan, kumusta? Ano si mga kinds of assistance sa pigtataotang ngunyan sa tourism sector? Tangarig, one, maging compliant. And ito kung magkasabi nga ni kayan,
within the standards ang sa indang pagtauning serbisyo duman sa indang mga kliyente. Oh, sa kapapadali unta ang pagninegosyo para sa inda. Halitan na po ning ginigibo, gabos po ng mga hotel, mga resort, mga restaurant, mga travel agencies na gusto magpa-accredit sa Department of Tourism. Dati, maduman pa sinda sa regional office Sa Legazpi. Ang ginibuta ever since, and iniyo po pigre-recognize ini kang DOT national na ini yung ginigibuta na effort na iniyo worthy dapat ini na arugon sa buong Pilipinas. Actually, pig-cite kita as model sa ginigibong ini. Ginibong kita model kay yan. Ang apod ninda dyan si Naga City Protocol. Garo iyan ang protocol kang Naga na kita na mismo sinadako kang papeles para sa mga negosyo na ni. Ihahali ta na sa inda itong burden sa kasi kapagalan na iyo pa si ma-follow up kay itong sa indang application. Kita na mismo na duman sa indang place of business, sa negosyo ninda, dara na si mga forms, tapos kukuha nun ta na si sa inda duman ng mga requirements, si sa inda mga business permit, etc. I-scan ta na duman, kita na kayo ang nasend sa DOT regional or na-upload on their behalf. Tapos, pag tinipunta na sinda, naigdiyo ang DOT kayan, ma-inspection sinda, birilisan, sarong aldaw, and then after mga 1 month, yaw na si accreditation ninda. So, iyan, pati ngunyan, na ano pa kita, libre pa ang accreditation. Yeah, tama. Libre pa yan. So, habutan na magbutas ng kwarta ini yung mga nag-i-struggle na ng mga tourism businesses. Yeah. Saka, kuyan, ini ang, kumbaga, imagine mo, kita kaya baga pag lalo, mas kita na lang pa di sa mga opisina ta. Kita pag may pinapagibo sa tuya na trabaho, ang gusto ta, fokusan lang sa trabaho ta. Ang negosyante, iarog man kayan eh. Oras. Kaya ako nagbukas kay ini, manegosyo ako. Sa kadakulan kan dapat kong i-comply, tama ka, burden. Imbis mapadakula ako si negosyo, makatabang ako sa syudad, sa buwis, pero kang obligan nindo sa ko magparagibo ka iyan, nababayaan ko si negosyo, Kaya tama na igwang opisina na naglalakaw na kita for them. Takatapos yung aldaw nga benepisyo kita manggiraray eh. Correct. Oh. Sa kunyang pa Tabi, sa mga hotels, kumusta ang accreditation? By percentage, sa mga hotels na igwa kita kunyan sa Naga, kumusta by percentage? Gabos tabi pa din na reopen ta mga hotels accredited. Required talaga sinda na dapat accredited sinda before reopening. So talagang pig-alalayan ta sinda each and every one of them. Kaya halang ka ngunyan. Kung dati po before the pandemic, ang Naga compared to the entire Bicol region, kabanga kang gabos na accredited na tourism businesses nasa Naga. Sa buong Bicol yan sa anom na probinsya kang Bicol. So arog kita kayan ka gusto yung pwede kung sinabi mo sa bago, kung may 91 kitang tourism establishments. Sa ngunyan 60 plus ang ngunyan 60 operational. plus. Si 60 plus na iyan, accredited yan gabos. Yes. Tapos ngunyan itong mga secondary or the mandatory accreditation, kinukumbinsita sinda. So tigdi-incentivize ta, pigsasabenta sa inda na uning ang benepisyo kung pagpa-accredit. And syempre katuwang ta dyan ang different government agencies pag-abot duman sa tourism development saka sa promotion. Balik ko libatong ko lang, na pag-ulayan taman lang hotel. Sige. Ngunyan ba may pig-expect ba kita mga maburo ka sa bagong hotel sa Naga? Igwa. In reality, ngunyan baga earlier this year nag-open na itong mga haloy na dapat pre-pandemic pa nag-open na. Igwa kita ngunyan along magsaysay ning nag-reopen na, nag-soft launching na siya. Igwa pa kita igdiharan ni sa may City Hall. Igwa pa kita ning baagong pigre-renovate ngunyan na haranilang na resort dyan sa may San Felipe. So gabos tabi iniyo Sir Allen, makaipon ning empleyado. Tapos gabos iniyo, syempre mabayad kan sa indang buwis. Speaking of, sa San Isidro nga ni, garo may resort na naman. Igwa, dakol na sa upland na areas, upper areas. So, pagkaranan ko na si Saro, itong Asob, garo mabukas sa June. Yan. Talagang maano na duman. So, kung nagdadakol ang pilian, kung pwede mong dumanan sa kapasyaran sa Naga, mga farm resorts. Dakol na. Dakulo na kita. Itong Rocks and Greens kanina, nakaduman ako one time niya ko. Pwerte pala niya ako, igdi magmuni-muni. Dakulaon na na kadagaan but yet very maray siyang pasyaran kaya iyan pigihiling ta talaga na about time talaga na mag-reopen na kita, lalo na ngunyan na may nakukuha pa kitang suporta hali sa different agencies. Kulibotong ko lang palang pali Saro pa. Ang naririsa ko ngunyan sa mga nagbaburak, lalo nagbuburokas ngunyan ng mga tourism resorts, mga resorts.
yan baga kan normally duman yan sa mga gilid kan mga salog ta sa upper barangay. Ang naugma lang kita dai nag-i-encroach duman sa ito kumbaga napapautop itong protected area baga kang waterway. Sa easement mismo. Easement mismo nakaikot na kita kayan for unlike baga sa ibang mga lugar na iningay si dapat nga salog lalaganan yung poste kan building, pero sa Naga pag nahiling mo ang mga within the city lalo na yung mga bago, talagang make sure na itong natural terrain kang area na pwedeng langoy, except siguro si paghiro kang some boulders para magkaigwaning safe na languyan. Totoo. Pero ito bagang mayo kang may kukuha itong artificial na building or artificial or man-made na structure duman sa area. Ini ba part ba ini pig mo monitor pa din do ining mga yung kabali tabi actually duwa ang rason kung taano ta Arken. Primero, ang sa tuyang Enro talagang stricto sinda. Ayo. Sir Alex, good morning. Kay Engineer Kaning. Talagang si Engineer Kaning sarok yan sa ang inot pating hanap ni Engineer Kaning may encroachment. Yan. Yan ang inot niyang hapot eh. Oo. So, iyan ang talagang binabantayan ninda yan. Bago ka pa maka-submit o makakuha kan sa imong permit para sa imong resort, talagang i-check yan. Panduwa, yan ang demand. Yan ang hinahanap kan tao. Gusto ninda natural ang surroundings. Lalo ngunya na pandemic na kadaklan nakulong sa mga harong, nakulong sa mga syudad. So hinahanap-hanap talaga nila si nature-based talaga ang surrounding. So yan man ang yan ang hinahanap kang market. So duwa ang rason ta kaya. Iyo kaya ngunyan sa Naga po totoo sadit lang kita pading syudad pero you'll get the amenities na igwa sa Metro Manila. Pero you also get the amenities na igwang yung mga sa mga karatig na areas like Los Baños, igwa kita mga resort. Correct. Ang mga resort sa pating ngunyan, wifi equipped naman. No. Pwede ka nga ngunyan magtrabaho na duman sa mga resort. Kadto ang pagiling sa resort, kadto kuyan lang madumang ka, talagang ma-swimming ka, mapaingalo ka. Pero ngunyan, ang mga resorts na ngunyan pa din multifunction kita kaya ng perfect example, mapaingalo pero may trabaho. Kaya apo dyan, workation. Workation. Kaya nakakaugma mga tugang ang mga development sa Naga. Padi bago lang kita siguro 5 minutes na lang ini. May plano ba kita or napag-ulayan na ba nindo ni Mayor Nelson ni Mayor Legasyon itong haluitan ng tigpaparatulod na garo eco resort sa Panikwason? Kumusta na? May update na kita. Ay, tabi. Actually, bago nag-pandemic, igwa na kita kay tuning pig-submit na proposal sa TIEZA. Ang TIEZA, iyon ang government agency na yung in charge sa tourism infrastructure. Sindang may pondo. Inabutan ng pandemya, so medyo nagluya si kita ninda. Kaya sabi ninda, nagsurat sinda na postpone mo na ngaya si funding ka mga panibago. Fortunately, ngunya na nagpipick up na naman giraray, igwa na naman kita ng oportunidad na makakuha na naman ng funding hali sa national government and dakul kitang katuwang. Kasi ang mga nakatukaw sa board kang TESA, mga kababayan ta na Bicolano sa mga Nagenyo na nagkakapot ka mga halangkaw na pwesto sa Tourism Promotions Board saka sa Department of Tourism mismo. So kumbaga basta mapahiling ta na uning importansya, uni ang magiging benefit kayan, madali iyan na mahanapan ta ning tabang. So itong binabalak ta duman sa Panikwason Hot Spring, ma-support ini o ma-complement ini duman sa Malabsay Falls, Nabuntulan, Baby Falls, ini yung mga yaon ta duman na mga waterfalls. Kasi naintindihan ta, bako man gabus na maigdiyo na turista o maduman sa Mount Isarog, kaya o inahanap talaga itong may adventure o ma-hiking talaga. Ani ba kayan may pamilya, nakaibanan, saradit na api. Si mga chikiting, lalo na. Ani ba man mga senior citizens na, di naman sinda talaga nagahanap ng adventure, gusto ninda malipot, mapresko. Pero gustong mamatian, so yaon sinda sa nature. Sa nature. Correct. Oo. Kaya iyon yan itong ginibutang plano para diyan sa eco resort. Ngunyan pigti-testing ta muna. Si sa tuyang mga tour guides duman pigpa
training tagiraray sa first aid, basic life support, saka sa water safety and rescue. Binukasan na nindoan ko yan. Isarog giraray. Yes, bukas na Mount Isarog, and ngunyan igwana kitang pig-offer duman ng mga tour packages na ang nag-ooperate mismo si Satuya pong mga tour guides na taga Panikwason, and nakakabawi na sindangon yan sa revenue. Limbawa, kung Tulong Falls ang dudumanan, 5 kamo, ang babayado lang nindo 300. Half day na iyan, tapos may kaibahan kamong guide na tataon ng first aid. Kaya ang pakiulay niyo po, matagalog kita pa dito, baka may nagdadangog, yung pakiusap po namin, lalo na doon sa mga pupunta ng Isarog, gusto mag-hiking, gusto mag-nature trip, pakiusap po namin, kunin niyo yung mga tour guides namin. May ID naman sila, may training sila. Yung tour guides natin, ang mga local, hindi nyo lang po tinutulungan yung Naga. You are actually po changing lives doon sa mga kababayan namin sa Upper Barangay. Lalo na sa communities na talagang affected nung nawala yung tourism. And you will be assured na may mangyari man sa'yo, marunong ng first aid. Sabi mo nga, Sir Alec, marunong yan mag-first aid. At tiyak ko po, hindi kayo mawawala. Taga dyan yan eh. Di ba? Kilalang kilala ang terrain. Kaya yung pakiusap po namin, yung mga nagpaplano po going Mount Isarog, or lalo na yung mga baguhan, yung mga newbies na plano mag-hike, kunin nyo po yung services ng ating mga tour guides dyan sa Panikwason. Saka napakadali na ngayon mag-apply ng permit kung aakyat ka sa summit kasi online na eh. Yan. Pupunta ka lang sa website ng Naga, sa naga.gov.ph, submit all the information and requirements, process agad namin yan, and then schedule natin yan. May i-assign na kaming guides, then punta kayo dito, akyat na kayo. Bayad kayo rito, akyat na kayo. Hindi, online ang bayad. Online na ang bayad? Magdi-deposit lang sila sa account ng city, just send lang yung proof of deposit, yun na. Alright, yan. So, talagang giribot naman talagang madali na. Paglakaw kang papel, kita na. Pati pag hagad ng permit, online na. Dito lang po mga tugang pag-ibo na online man ang pagsakat sa Isarog. Virtual man. Uy, pero peraso ba, makusog ng signal duman sa Mount Isarog. Daw ayaw ka na sa Camp 4 o pa Summit, may signal na. Garo ka nagsasabing magsarakat kita duman yan. Baka Sir Alec, may mga kita ulo. Garo may panamit na Sir Alex sa piyesta. May penyapran sa Di Mayo na baga nangyari. Yun na to. Actually, testing na ito eh. Kaya, hilingon ta kung ano ang magiging assessment ta kay niyo. Saka at the same time, kung talagang sailing ta ready na kita. May pigsumiter na kita, Sir Alex, na rekomendasyon kay Mayor. Baka lamang, dahil taram kung na-aksyon na, pero let's see, pero sabi nga na kayan, darating na tayo sa exciting part. Sir Alec, baka may mga di kita na natukar na you need to sige. Siguro po pwede ipakiulay sa mga taga-Naga na ang tourism po kaya ang promotion kang turismo, bako lang yung trabaho kang gobyerno, bako lang yung trabaho kang mga nasa negosyo kang turismo, pero trabaho tayong kabos. Aram ta po kaya na ang mga turista kadaklan sa inda na araman tungkol sa Naga, hali sa mga kabistado nindang taga-Naga or hali man ay di sa Bicol. So, kita, kung pigpipatronize ta ang mga local na mga businesses, mga restaurant, mga resorts, kita mismo makakasabi duman sa tuyang mga kabistado na bakong taga-Bicol na magayon ang Naga. So, kita mismo, pwedeng mag-enjoy kita kan sa diritang lugar, explore tang sa diritang lugar, para igwa kita ning maisasabi duman sa mga bisita ta. So, again, ang turismo, trabaho kang gabos, iyo po ni ang saro sa pinakamadali sa pinaka-epektibong paagi para magdakol ang ingreso kang sa tuya pong mga negosyo and magmaray ang sa tuyong ekonomiya. Yan. So, ipang istorya po ang kagayon ng kang Naga. Sa Gabos. Lalo lang kunyan, kadaklan pati online. Iistorya ang karahayan kang syudad. I-istorya kung saan ang pinakamasarap na kinalasan. I-istorya kung saan ang pinakamasarap na fried chicken. Kung iyan po ang makakatabang sa tuya. Actually nga ni Padi, minsan naghihiling ka lang ko sa kumbako sa post mo, sa post kan mga vloggers. Oo, totoo. Sa kita sunod makakan. It really helps na igong mga pribadong pag-iriba, vloggers or mga barkada ta kung nagpaparasarain sain na iyon nag-iibon ng kan review kang dudurumanan and nakakapili kita kung saan talaga ang masiram. Tama. Yan.
So, Sir Alec, thank you very much sa pag-iba sa tuya ngunya na aldaw. Again, mga tugang, dakol kitang nanoda na araman, pag-abot sa sektor kan turismo sa Naga. And again, sana po, abang-abangan ta, baka po sa mga maarabot na aldaw, mga maarabot na simana, pero po nindo kaming mahihiling ni Sir Alec, may sisibutan kitang mga darakulaon na naman na okasyon, mga darakulaon na naman na selebrasyon. Dahil na po mahaloy talagang makakabuelo na kita kaniyong kwena ni. I-make sure ta lang po na dahil na maglangkaw pa sa tong alert level. Alert level 1 kita, and sana sagkod magtapos ang bilog na taon, alert level 1 kita. Hopefully nga ni, mapundo na ni mga alert, talagang totally mapundo na ning paghandal niya to sa COVID-19 yan. Bueno mga tugang, sangaran ka sa tuyong alkalde, Mayor Nelson Digacion, Vice Mayor Nana Eddie Asis, sa mga miyembros ng Sangguniang Panglungsod, mga pag-iribang mini Sir Alec na mga pamayok kan manlain-lain na departamento as in opisina sa City Hall, mga pag-iribang midigi sa City Events Protocol and Public Information Office, asin sa mga katuwang ng mga radio stations, 100.5 Bicol Idol FM, asin 89.5 radyo natin. Mabalos po sa Indo. Liwat po mag-iribahan kita sa otro Sabado sa parehong oras, sa parehong mga istasyon, sa parehong mga FB pages, digdi sa tong aramon. Ini pa sa inyong lingkod, Alan Riondanga. Marahay na pagkaaga po. Have a great weekend, everyone. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halisa sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog, sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Alan Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 9, sagkod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan.